Ar fore dydd Sul braf ac yn raddol gam wrth gam da ni yn dod nôl i drefn, yn ôl i ryw fath o arfer, a da ni'n edrych ymlaen i allu canu'n arbennig. Da ni'n colli canu hefo'n gilydd yn dydan. Ond mi ddaw hynny, croeso i chi sydd yma yn Ken, a chroeso i bob un sy'n ymuno hefo ni ar y ffrwd byw y bora yma. Dwi am ddarllen ychydig adnodau o Habacuc bore yma. A newch chi weld y cyd-destun be mae'r proffwyd yn dweud i'n sefyllfa ni fel pobl dduw ar hyn o bryd. O Habacuc, proffwyd Habacuc, pennod 3. Pa mae'r goeden ffigys heb flodeuo, a'r grawnwyn heb dyfu yn y wynllan, pa mae'r coed olewydd wedi methu, dim cnydau ar y ceia teras, pan does dim defaid yn y gorlan a cychen yn y beudy. Drwy'r cwbl byddai'n addoli'r arglwydd ac yn dathlu'r Duw sy'n yn fachu bi. Mae'r arglwydd fy meistr yn rhoi nerth i mi ac yn gwneud fy nhraed mor saff a'r carw sy'n crwydro'r ucheldir garw. A Habacuc yn y fan yna yn dweud, hyd yn oed os di'r cynheuaf yn methu, os ydy bywyd yn anodd, os nad ydy ynyddiaf fi yn fel i gyd, dwi'n parhau i addoli yr arglwydd. Oherwydd mae'r gobaith a'r cariad a'r sicrwydd dwi'n gael yn yr arglwydd yn fwy na'r amgylchiadau dwi yn ei wynebu, ac yn cynnal ni drwy yr amgylchiadau cas. Weithiau mae pobl yn dweud, oherwydd di'r goedan ffigys ddim wedi blodeuo, na'r grawnwyn wedi tyfu ar y wynllan, pan mae'r olewydd wedi methu ar y coed a dim cnydau yn y ceia, dwi ddim yn mynd i addoli'r arglwydd, oherwydd dydy o ddim yn mendithio fi fel dwi yn disgwyl iddo fo wneud. Ond nid dyna mae pobl ffydd yn dweud, a nid dyna da ni'n dweud y bore yma. Trwy'r storm, trwy'r ddrycyn, trwy'r caledi, mae Duw yn ffyddlon yn ei gariad tuag ata ni, oherwydd mae'n gobaith ni yn obaith sydd y tu hwnt i'r bywyd yma, hyd dragwyddoldeb ei hun. Felly gaich wahodd chi hefo Habacuc, dywch i ni foliannu yr arglwydd hefo'n gilydd, hyd yn oed yn wyneb Covid-19. Dewch i ni weddio. Arglwydd, mae o mor braf cael dod at yn gilydd i daddoli di heddiw yma. Ac ymateb i alwad yr efengil i ymgynnull gyda'n gilydd fel pobl Iesu Grist. Ac fe weddiwn y bydd yr ysbryd yn gweithio yn y gwasanaeth y bore yma ac yn calona ni wrth i ni dyfoliannu a myfyrio ar dy iachawdwriaeth yn Iesu Grist. A sylweddoli eto fod y gobaith sydd gennym yn Iesu Grist, y tu hwnt i'r amgylchiadau, yn drech i'r amgylchiadau a'r tristwch a'r haint, oherwydd i fod o'n obaith o berthynas gyda thi drwy y storm sydd yn arwain i dragwyddoldeb. Ac fe weddiwn y bydd yr ysbryd glân yn tiwnio yn calonau ni i daddoli di mewn harmoni y bora yma. Oherwydd arglwydd, da ni'n dod i oedfa weithiau allan o diwn, a mae yna disgod yn calona ni. Ond yn yr ysbryd, tiwnia ni i gywirnod dy gariad a dy efengil a dy berffeithrwydd a dy ddatguddiad yn Iesu, fel bod yr ysbryd yn gallu tynnu ar danau ein calona a fod y tanau mewn tiwn yn y traw cywir i foliannu y Duw bendigedig. Helpa ni yn awr i dyfoliannu yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Da ni am wrando ar emyn can gyfarwydd i ni, a dwi'n diolch i Recordiad am y fersiwn yma. Golyn i'r byd eithos lawr i'r tywyllwch, ag o fy llygau diwedd. Harddwch dywydd sy'n rhoi gwefr i'm henaid, ti yw fy mywyd
dy-ddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Roi ti mor ddychafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. Brenin brenhin oedd a chreuwr y bydoedd, harddwch y nefoedd a'i bryd. Os di'n byd, roes dy hun yn aberth, marw ar groes tros omni. A dyma fi'n dy-ddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Roi ti mor ddechafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. A phwy all ddirnad maint dyloes, yn dwyn fy mechod ar y groes. A phwy all ddirnad maint dyloes, yn dwyn fy mechod ar y groes. A dyma fi'n dy-ddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Roi ti mor ddechafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwyt mor driw. Hyfryd. Nes i anghofio sôn ar y cychwyn y byddwn ni'n cymuno hefo'n gilydd os da chi wedi cofio dod a bara a diod. Fel arall, da ni methu rhannu hefo chi, da ni'n teimlo na dyma'r ffordd ddiogel i wneud. Ond gawn ni sôn am hynny nes ymlaen. Yn y cyfamser, mae Tudur yn mynd i ddarllen i ni. Felly, dwi am i Israel gyfan ddeall hyn. Mae Duw wedi gwneud yr Iesu wnaethoch chi ei groesoelio yn arglwydd a Meseia. Roedd pobl wedi hysgwyd i'r byw gan beth ddwedodd Pedr, a dyma nhw'n gofyn iddo ac i'r apostolion eraill. Brodyr, beth ddylen ni wneud? Dyma Pedr yn ateb. Rhaid i chi droi cefn ar eich pechod a chael eich bedyddio fel arwydd eich bod yn perthyn i Iesu y Meseia, a bod Duw yn maddau eich pechodau chi. Wedyn, byddwch chi'n derbyn yr ysbryd glân yn rhodd gan Dduw. Mae Duw wedi addo hyn i chi ac i'ch disgynyddion, ac i bobl sy'n byw yn bell i ffwrdd. Pawb bydd yr arglwydd ein Duw yn ei galw at ei hun. Aeth Pedr yn ei flaen i ddweud llawer iawn mwy wrthyn nhw. Roedd yn ei rhybuddio nhw ac yn apelio'n daer, a chybwch eich hunain o afael y gymdeithas droedig yma. Dyma rhai wnaeth gredu beth oedd Pedr yn ei ddweud yn cael ei bedyddio, tua 3,000 ohonyn nhw y diwrnod hwnnw. Roedden nhw'n dal ati o ddifri yn dilyn beth oedd yr apostolion yn ei ddysgu, yn rhannu popeth, yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd ac yn gweddio gyda'i gilydd. Roedd rhyw ymdeimlad o ryfeddod dwfn yn ei plith nhw. Roedd yr apostolion yn gwneud gwirthiau rhyfeddol oedd yn dangos fod Duw gyda nhw. Roedd pawb oedd yn credu yn teimlo eu bod nhw'n un teulu ac yn rhannu popeth gyda'i gilydd. Roedden nhw'n gwerthu eu heiddo mwyn gallu helpu pwy bynnag oedd mewn angen. Roedden nhw'n dal ati gyfarfod bob dydd yng Nghwrt y Deml
ac yn bwyta a dathlu swper yr arglwydd yn hau ei gilydd. Roedden nhw'n moli Duw ac roedd agwedd pobl tuag atyn nhw yn bositif iawn. Roedd mwy a mwy o bobl yn ymuno â nhw ac yn cael eu hachub gan Dduw bob dydd. Diolch i ti Tudur. Fe ddown ni at ran o hwnna yn y munud. Ond yn y cyfamser, da ni'n mynd i weddio. Falla bod peth ar eich meddwl chi bore yma wrth droi at yr arglwydd mewn gweddi. Meddyliwch am y pethau hynny a chyflwynwch nhw i'r arglwydd. Falla bod yna rhywbeth yn pwyso arna chi. Falla bod yna rywun da chi'n pryderu amdanyn nhw. Gweddiwch dros yr amgylchiadau a'r bobl hynny. Falla bod chi eisiau diolch i'r arglwydd am fendith da chi wedi cael. Cyflwynwch y diolch hwnnw yn y weddi. Na ni gael chydig bach o ddistawrwydd ar y cychwyn i chi gyflwyno'r pethau hynny i'r arglwydd. Cydweddiwn. Griwr pob goleuni, trodi ein nos yn ddydd. Par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloewi, dan lewyrch gras a ffydd. Fe ddiolchwn i ti o Dad Nefol am yr holl fendithion yr wyt ti'n ei rhoi i ni yn ddyddiol. A madda i ni yn bod ni'n aml yn aniolch o'r bendithion hyn. Da ni diolch i ti am yn cynnal ni o ddydd i ddydd, am roi iechyd i ni allu dod i'r ganolfan y bore yma. Am fwyd a diod a dillad a chartref a theulu. Ac yn aml iawn dyda ni ddim yn diolch am fendithion tymhorol bywyd rwy ti yn i'r rhoi i ni. A wneud i'n helpu ni drwy ddylanwad yr Efengil a'r Beibl i ddefnyddio'r adnoddau da ni'n ei gael yn hael a chyda cariad ac nid yn fewnblyg ac yn hunanol. Da ni diolch i ti am drydar yr adar y tu allan, am graw cyfran ac am y Titw Thomas, yr amrywiaeth bendigedig a roddais o fewn i fyd natur, sydd yn destun rhyfeddod i bawb ohona ni, ond weithiau da ni'n ddall i'r pethau yma. Ddim yn sylwi arnyn nhw, ddim yn clywed y trydar, ddim yn gweld hyfrydwch yr afonydd a'r mynyddoedd a'r moroedd. Ac yn yr un modd ddim yn gweld gwerth y bywyd yn cyd-ddynion a'n teuluoedd a'r gymuned yr ydyn ni yn byw ynddo fo. Wrth i ti weinidogaethu yn calonna ac yn deglwys ar y sul hwn, fe weddiwn y byddi di'n agor yn llygaid ni i edrych mewn cariad a'r hyfeddod ar yr hyn sydd o'n cwmpas ni. Ac i sylweddoli mai o dy ddwylo hael di y daw y bendithion hyn, a fod y cwbl yn destun mawl pam edrychwyf ar waith dyfysedd, y thoer a'r ser, yr rhai o'r deiniais, pa beth yw di yn i ti i'w gofio.
Ond y rhyfeddod mawr arglwydd yng nghanol y greadigaeth ydy dy fod ti wedi cofio pobl mewn ffordd syfrdanol yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedi anfon o i ganol y greadigaeth, wedi dod i'n plith ni mwyn dangos dy ffordd a dy gariad, fel mynegiant tragwyddol o dy ras di, ac fel sylfaen i'n gobaith a'n iachawdwriaeth ni. Ac wrth i ni ryfeddu at amrywiaeth lliwgar byd natur, gad i ni ryfeddu mwy at amrywiaeth lliwgar perffaith a thragwyddol dy gariad yn Iesu Grist. Gweddiwn y bydd yr ysbryd yn caniatáu ni gael yn cyfareddu heddiw yn y gwasanaeth hwn wrth addoli dy fod ti y Duw perffaith yn caru ni. Drigolion amherffaith ac anufudd y byd hwn. A fod y cariad hwn drwy'r Iesu i ni yn awr a hyd dragwyddoldeb ar ôl i'r bywyd hwn deiarol ddirwyn i ben. Yno targlwydd gorfoleddwn yn dy gariad llawen hawn. A da ni ddim am gadw y cariad yma i ni yn hunan, ond da ni am i ddynoliaeth a'r byd yn ei gyfanrwydd glywed am y cariad a phrofi'r cariad. Felly dysga ni i wybod dy ffyrdd ac i weithredu dy ffyrdd yng Nghymru, yma yng Nghaerdydd ac ar hyd a lled y byd. Y byddwn ni sefyll dros dy gyfiawnder di yn erbyn yr anghyfiawnder a welwn, sy'n golygu bod plant heddiw yn marw o newyn, sy'n golygu bod pobl yn y dwyrain canol yn bomio i gilydd, sy'n golygu fod yn gwleidyddion ni yn pentyrru arfau ac yn gwario biliynau ar bethau dinistriol a ddinistrio y greadigaeth i gyd. Deled y gyfiawnder arglwydd, ac wna ni'n ymwybodol o'r ffaith fod efengil di yn efengil gyflawn, sydd yn dod am addeuant pechoda ac sydd yn galw arna ni sefyll dros gyfiawnder. Cyflwynwn y tlodion i ti. Cyflwynwn i ti ymgeiswyr lloches y byd, dega o filiynau o bobl sydd wedi gorfod ffoi oherwydd casineb. Fe gyflwynwn i ti ymgeiswyr lloches yma yng Nghymru ac yng Nghyffiniau Caerdydd. Pobl sydd yn anghennus, pobl sydd wedi ffoi oddi wrth greulondeb a cofn. Da ni'n cofio hefyd am Ebeneser, yn eglwys ni, yr eglwys y corff ffrwd wedi'n galw ni i fod yn rhan ohoni. Helpa ni ddyfalbarhau yn y gymdeithas, Cymdeithas yr ysbryd, Cymdeithas corff Crist, ac i ni sylweddoli eto, mae ni yw yr eglwys, ni yw corff Crist. Da ni gweddio dros yn cyd-aelodau sydd yn sal, sydd yn hyn, fe weddiwn dros yn teuluoedd, dros yr rhieni hynny sydd yn gwarchod ac yn gofalu ac yn magu i plant. Ac fe gofiwn yr henoed sydd yn gaeth i'w cartrefi. Clyw yn gweddi, oherwydd y gofynnwn yn enw Iesu Grist. Na i ddarllen gweddi'r arglwydd a gewch chi i mwmian hi yn dawel. Yr hwn yn dysgodd i weddio gan ddweud, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddeiar fel yn y nef. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol a maddau i ni ein troseddau fel yr ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A phaid a'n dwy'n i brawf, ond gwared ni rhag yr un drwg, oherwydd eiddo ti yw'r deyrnas a'r gallu a'r gogoniant am byth. Amen. Diolch i chi, hwnna amen cerddorol yma yna. Ac eto, dyma'r trefn gweddill y gwasanaeth. Mi fyddai'n agor darn o'r gair rwan, fyddai'n ni'n edrych eto ar actau 2. Mi fydd na emyn, byddwn ni'n gwrando arni hi hefo'r pedwarawd llunynol yn cyfeilio. Wedyn fydda ni'n cymuno hefo'n gilydd ac emyn i gloi.
Mae rhai o'ch chi'n gwybod yn ystod yr wythnosau dwytha, dwi wedi bod yn edrych yn benodol yn y gwasanaethau ar actau 2 ers Sul y Pentecost. 2 preges yn y gyfres yma. Cyntaf di dyfodiad, ddaru ni edrych ar dechrau actau 2 ar Sul y Pentecost, a chyffro a gwefr yr ysbryd glân yn dod. Y tân yn arwydd o bresenoldeb Duw, ac yna y gwynt yn arwydd o pŵer Duw, ac yna effaith. Y preges PP, os da chi'n cofio honno. Pŵer, presenoldeb, ac effaith yr ysbryd glân. I bod nhw wedi cael i donio hefo tafodau dieithr, a maen nhw'n mynd allan i ddweud, da chi eisiau clywed y newyddion da am Iesu Grist, a phobl yn dod i gredu yn Iesu. Sul dwytha yn y pnawn oedden ni hefo'r ail breges ac yn ystyried datganiad Pedr i anerchiad ar Sul y Pentecost. Yr breges gyntaf yn y cyfnod yr ysbryd, cyfnod Cristnogol, a Pedr yn cyhoeddi'r Efengil, yn esbonio pwy oedd Iesu Grist a beth wnaeth yr arglwydd Iesu, yn dyfynnu o lyfr y Salmau oherwydd i fewon yn Jerusalem yn gwrando arno fo. Ac yn y diwedd, dyma nhw'n gofyn y cwestiwn, be nawn ni, be da ni'n mynd i wneud frodyr, fel ymateb i'r newyddion da. A dyma Pedr yn dweud, credwch, edifarhewch oedd y gair, edifarhewch, a bedyddir chwi, ac fe gewch faddeuant pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân. A'r gair edifeirwch yma yn golygu newid trywydd, newid cyfeiriad, bod chi'n byw un bywyd, ond bod chi'n credu'n Iesu Grist, a bod chi yn cael bywyd newydd, yn cael dechrau newydd, a bod chi'n mynd ar drywydd gwahanol. Mae'r syniad o droi ar eich sawdl yn rhan o'r dwi'n meddwl na metanoia, di'r gair yn Groeg, yr hen metanoia, edifarhewch, gewch faddeuant, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân. A dyma na 2,000 yn dod i ffydd ar Sul y Pentecost. Wedyn y 3 ffen, ysbryd yn esbonio, ysbryd yn donio, ac ysbryd yn dwysbigo yn y diwedd. Heddiw, da ni'n mynd at y trydydd preges, sef dylanwad yr ysbryd glân. A mae yna 3 paragraff yn actau 2, da ni wedi delio fo 2. Ond oherwydd bod ni'n cymuno bore yma, dwi'n torri'r breges yma'n fer, a na i gorffan i Sul nesa. 1 breges fydd i, ond mwyn i ni gael mwy amser hefo'r cymyn a peidio rhithro'n ormodol. Dylanwad yr ysbryd glân, fe glywsoch chi tudur yn darllan y darn yma, a mae'n bwysig, pam bod hyn yn bwysig i Gristnogion yn canolfan yr Eglwys Newydd 2021. Mae'n bwysig bod ni'n astudio llyfr yr actau, oherwydd bod ni'n cael darlun o sut oedd yr eglwys fore, da ni'n galw fo'n Gymraeg, early church, eglwys fore. Beth oedd ei nodweddion, beth oedd ei natur, be oedden nhw'n wneud hefo'i gilydd. Oherwydd yn bod ni'n deall fod Duw wedi rhoi y Beibl i ni i fynegu'r datguddiad yn Iesu Grist. Mae'r ffydd Gristnogol yn ddatguddiad gan Dduw. Nid rhywbeth mae dynion wedi ddyfeisio. Ond mae Duw yn Iesu Grist wedi siarad hefo dynoliaeth. Mae Duw wedi datguddio ei hun yn Iesu. A mae'r gwirionedd wedi ddiogelu yn y Beibl. Ac felly, pan da ni'n edrych ar darnaf o'r Beibl, gair Duw, mae Duw yn siarad hefo ni. Da ni fel eglwys yn dod allan o gyfnod Covid, a dwi'n teimlo bod yna arweiniad yn y geiriau yma ynglyn â be di prif nodweddion eglwys Iesu Grist, a be di natur yr eglwys, a pha mor amrywiol ydy natur y bywyd hwnnw. Dwi am ddefnyddio un adnod bore yma, adnod 42. Y berthynas glos oedd rhwng yr rhai oedd yn credu. A fyddai'n rhoi 2 bend ar i chi weld nhw am eiliad yn fanna, sef Cyfarwyddid a coinonia. A fydd na chwana'n gweithnos nesaf.
cyfarwyddid a coinonia. Felly bedyddiwyd yr rhai a dderbyniodd ei air ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Roeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn torri bara ac yn y gweddia. Penawd cyntaf di cyfarwyddid. Mae'r bobl yma newydd ddod i gredu yn Iesu Grist fel arglwydd ac fel gwaredwr, ac wedi dod yn ddisgyblion iddo fo. Da chi'n cofio Mathew 28, Comisiwn yr Iesu, oedd Iesu wedi dweud, gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd. Ac wrth ddefnyddio'r gair disgyblion, mi oedd yr Iesu yn dweud, da ni'n dysgu fel Cristnogion. Da ni'n credu'n Iesu Grist, a dyna ni, da ni wedi gorffan wedyn. Da ni'n gwybod bob dim. Da ni wedi'n perfeithio fel Cristnogion. Na, gnewch ddisgyblion. A mae disgyblion yn derbyn cyfarwyddid. A mae disgyblion yn derbyn hyfforddiant. Mae disgyblion yn derbyn disgyblaeth. A dyma un o nodweddion eglwys wedi cael ei llenwi hefo'r ysbryd glân. Yr oeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion. Oedden nhw yn eiddgar i ddysgu mwy. Mi oedd yr apostolion di bod yn holeg Iesu Grist am 2 blynedd yn doddan. Yn derbyn hyfforddiant, yn dysgu pwy oedd yr Iesu. Oedden nhw wedi bod trwy brofiadau bywyd yr Iesu, hefo'r groes ac hefo'r atgyfodiad a'r esgyniad. Ac oedd Iesu di ymddiried gwaith o gyhoeddi a rhannu'r efengil i'r apostolion. Ac felly oedd y Cristnogion yma, 3,000, mi oedden nhw mewn ysgol mewn ffordd yn dysgu pwy oedd yr Iesu. Yn dysgu sut i fod yn gorff Crist. A mi oedd o'n broses. Ac wrth gwrs, mae dysgeidiaeth yr apostolion wedi grynhoi yn y Testament Newydd. Ac felly, da ni dal i allu trwytho'n hunan yn ysgeidiaeth yr apostolion. A dyma pan bod o'n bwysig myfyrio'r air Duw. Dyma pan bod o'n bwysig bod ni'n gwneud hyn bora yma. Bod ni'n meddwl am y Beibl, meddwl am yr adnod, meddwl, wel, beth sgyn hyn i ddeud wrtha fi? Be mae'n ddeud ydy, yn y fan yma, ydy, da ni angen dysgu am Dduw ac am Iesu ac am yr efengil ac arwyddocad, a mae'n digwydd drwy gydol yn bywydau ni fel Cristnogion. A dwi'n meddwl fel eglwys Ebeneser yn bod ni'n rhoi cyfleon i aelodau i wneud hyn drwy gyfrwng astudiaeth Feiblaidd, Ysgol Sul Oedolion pan fydd hi'n ail ymddangos, ag astudiaeth Feiblaidd a oedfa o addoliad. Cyfarwyddid. Yr ail beth oedd... fydra i gofio be oedd yr ail beth, ydwch? Y coinonia. Dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion, bod ni'n ddisgyblion trwy'r adeg ac yn y gymdeithas. A da chi'n gyfarwydd ar gair Groeg yn y fan yma, sef coinonia. Da ni'n meddwl am y 2,000 yma, ac ychydig bach mwy o bobl oedd wedi dod i ffydd, oedden nhw'n dod at ei gilydd yn gyson. Mewn paragraff arall, mae'n deud bod nhw'n cyfarfod yn ddyddiol fel Cristnogion cynnar. Doedden nhw ddim yn esgeiluso i cyfarfod a'i gilydd. A'r coinonia yma ydy Cymdeithas yr Ysbryd Glân. Ydy'r hyn da ni'n ei wneud fel eglwys wrth gyfarfod a'n gilydd. Ac yng nghanol y coinonia, mae Iesu Grist yn y canol. A mae hyn mor bwysig ynde, na Iesu Grist sydd yn y canol. Oherwydd, dyma sydd yn dod â undod rhwng Cristnogion a'n gilydd. Nid yn barnu, nid yn personoliaeth, nid yn pwyslais, nid yn natur, ond na Iesu Grist sydd yn y canol. Oherwydd mae mor rwydd symud i ffwr oddi wrth Iesu a gwneud pethau fyny'n hunan. Dwi mor hen wan, dwi'n cofio fel oeddan ni
yn mynd oedden ni dod o'r gogledd am ddiwrnod i weld gêm rygbi Cymru yn yr hen stadiwm. A mae rhai ohonoch chi yn ddigon hen i gofio y dyddiad a chi'n cael sefyll un pen. Ac oedd plant ac ysgolion yn cael mynd i, pa stand oedd hwnna neu? Malcolm, nid North Stand, East Stand. Ac oedden ni wedi'n pacio'n dyn i mewn, fel penguins. Chdi gweld yr penguins ma, di pacio'n dyn efo'i gilydd. A oeddech chi efo'ch ffrindiau, a wedyn yna rhywbeth cyffroes yn digwydd, ac oeddech chi'n gofod mynd fel hyn. Ac oedd Cymru'n sgorio, ac oeddech chi'n gorfod mynd fel hyn, hefo'r dorf. Oeddech chi'n gorfod symud hefo'r dorf, fel bod chi'n cael eich gwahanu oddi wrth eich ffrindiau. Oedd o'n brofiad ofnus a gorfoleddus. Cymru'n sgorio, ac oeddech chi'n fanna'n gorfod symud hefo gorfoledd y dorf. Ond oedd o'n frawychus hefyd. Ond oeddech chi'n cael eich gwahanu oddi wrth eich ffrindiau. A mae hynny'n gallu digwydd o fewn i eglwys pan da ni'n colli golwg ar Iesu Grist. Hwn ydy canolbwynt y cwbl a sylfaen i'r cwbl. A da ni'n gorfod dal yn gafal yn Iesu Grist yng Chymdeithas, yn y coinonia yma. Mae o mor bwysig ynddo. Mae o mor bwysig. Peth arall wrth i ni feddwl am yr eglwys, dwch ni weld, neu 5 munud bach arall, ydy y pwysigrwydd o hyfforddi'n gilydd a dysgu'n gilydd yn y ffydd. Pwy ydy'r Iesu, beth wnaeth yr Iesu, arwyddocad hynny i'n bywyd ni fel eglwys yng Nghaerdydd. Mae o'n berthnasol heddiw yma. Oherwydd yn hanesyddol mae'r eglwys di gwneud camgymeriadau o fethu cyfarwyddo aelodau. A mae di digwydd 2 waith ar raddfa fawr yng Nghymru, diwygiad 1859 a diwygiad 1954-55. Yn y 2 ddiwygiad yna, ddoth 10 o filoedd o bobl i mewn i'r eglwysi a dweud, dwi'n credu yn Iesu Grist, ond fe fethodd yr eglwysi o bob enwad i hyfforddi y Cristnogion newydd. Ac felly bod pobl yn dod yn ran o gymdeithas Iesu Grist, heb unrhyw ddealltwriaeth o beth oedd ystyr ac arwyddocad hynny. Oedd nhw wedi cael rhyw brofiad falle mewn cyfarfod, ond oedd na ddim backup i drafod. Ac yn diwygiad 1859, oeddech chi'n cael pethau fel eglwys o 50 mewn un wythnos yn tyfu i fod yn 200 o bobl. A doedd yr eglwys yna ddim hefo strwythyr na ffordd i wneud disgyblion o'r bobl hynny. A be oeddech chi'n gael, nid gymaint efo diwygiad 59, ond diwygiad 14-15, oedd bod pobl... Be oedden nhw'n galw nhw diwygiad 14-15, oedd tân siafins. Chi'n gyfarwydd ar dywediad tân siafins? Bo chi'n rhoi siafins, wrach bo chi wedi cynna barbecue rhyw dro, fo darna bach o bren. A mae'n llosgi'n gyflym ac yn boeth ac yna'n diffodd, ond diolch yn cynna'r golosg, da chi'n gwybod? Efo'r barbecue. A bod hynny'n gallu digwydd ym mywydau pobl, bod eu ffydd nhw'n dan siafins a does na ddim dyfal barhad yn efo. Oherwydd da ni ddim yn helpu nhw i ddysgu, i ddeall ac i dyfu yn y ffydd. Felly mae gennych chi'r cyfarwyddid, mae'r ysbryd yn arwain yr eglwys gynnar i roi cyfarwyddid, ac yna mae ganddoch chi y coinonia arbennig. Gwna i sôn mwy am hwnnw wythnos nesaf. Ac yna, ar ddiwedd yr adnod 42, mae'n sôn am yn y torri bara ac yn y gweddia. Oedden nhw'n dyfal barhau. A mae hwn yn hyfryd y bore yma oherwydd yn bod ni'n cymuno hefo'n gilydd. Da ni'n ran o'r un coinonia. Da ni'n ran o'r un gymdeithas o bobl ac oedd 2000 o flynyddoedd yn ôl yn dyfal barhau
yn ysgeidiaeth yr apostolion, yn dyfalbarhau yn y gymuned. Ni ydy'r eglwys, nid ni a nhw, nid nhw ydy'r eglwys, nid ti ydy'r eglwys, nid fi ydy'r eglwys. Ni bob amser ydy'r eglwys. Eglwys Ebeneser ydy ni, nid fi, nid chi, nid ti. Ni ydy'r eglwys. Da ni'n dyfalbarhau yn y coinonia ac yn y gymdeithas. Ac yn torri bara gyda'n gilydd. A mae hon yn weithred oedd Iesu wedi orchymyn i'w bobl wneud. Ac wrth i ni dorri'r bara, mae'n amdeimlad o ymateb i Iesu Grist. Cos fo sy'n gorchymyn i ni wneud. A heddiw, y bore yma, a thros y canrifoedd, mae Cristnogion wedi ei fyddhau i'r gorchymyn gan yr Iesu. A maen nhw'n torri'r bara cof am yr arglwydd Iesu ar hyn a wnaeth. A mae'n rhywbeth gwefreiddiol yn y cymyn, da chi'n gwybod? Mae yna deimlad o undod, mae yna deimlad o gael maeth, mae yna deimlad o gofio'r aberth a'r galfari drostan ni. Mae yna deimlad yn bod ni'n rhan o rhywbeth mwy na Ebeneser, oherwydd mi rydan ni. Cristnogion y byd yn torri bara. Cristnogion yr oesoedd yn torri bara. Mi oedd yr Iddewon, pobl dduw yn yr Hen Testament, yn torri bara. Da ni'n rhan o rhywbeth bendigedig pan da ni'n cymuno gyda'n gilydd. Ac yn olaf, ac yn gweddio. Oedden nhw'n dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion, yn y coinonia, yn y torri bara, ac yn y gweddiau. Oedden nhw'n dod at ei gilydd i weddio. A mae hwnna wedi digwydd ers cychwyn yr eglwys. A da ni'n parhau i wneud hynny dydan yn gyson, yn bod ni gweddio. Dy Sul nesa, fydda ni'n gweld agwedd wahanol. Felly hanner pregas ydy hon, oce? Fydda ni'n gweld elfennau gwahanol eto i'r eglwys fora, sydd yn berthnasol i'n bywyd ni. Mwyn i enw. Amen. Na ni neidio dros yr adnodau ar y diwedd a mynd at yr emyn ynglyn â teulu Duw.
Hyfryd ar geiriau yn y fan yna, molwn dyn un teulu ynghyd. Ni yw'r eglwys. Bob un ohono ni sydd â ffydd yn yr arglwydd Iesu. Da ni am gymuno, os ganddoch chi fara a diod, ewch i'ch bag i nôl nhw. Os nad os ganddoch chi, dwi eisiau i chi ddefnyddio'ch dychymyg. Mae Duw wedi'n gwneud ni'n bobl greadigol. Da chi bod mae'r un mor ddilys yn bod ni'n cofio am aberth Iesu Grist yn yn meddylia. Ac yn yn calonna yn arbennig iawn. Oherwydd, da ni'n gallu gwneud y deddfa weithiau dydan fel defod. Ond mae o mewn ffordd weithiau yn gallu bod yn fwy dilys os da chi jyst yn addoli a diolch i'r arglwydd. A cofio am y bara a'r gwyn. Na i ddarllen cyflwyniad llyfr Gwasanaeth yr Annibynwyr yn y fan yma. Cos mae'n deud y cwbl, da chi'n gwybod? Gan edi farhau am ein pechodau, deuwn at ffwrdd yr arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd bod ein pechodau wedi maddau yn ei waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara a'r gwyn yn arwyddion o'i aberthef drosom unwaith ac am byth. Gwrandawn ar eiriau sefydlu'r swper hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a deraddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd y bara. Ac wedi ddoddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd yn cael ei dorri er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yrfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Deuwn felly yn llawen a gostyngedig, gyda meddyliau agored gan fod holl gyfrinachau ein calonau yn hysbys i Dduw. Deuwn yn waglaw gan bwyso'n unig ar aberth Crist. Deuwn mewn ffydd at ein gwaredwr, oherwydd ynddo ef tosturiodd wrthym ni gan ei draddodi drosom ni. Ynddo ef caiff y gwan nerth, y lles gadfywiad, y trist bob diddanwch, y diobaith hyder a'r pechadur faddeuant. Trwy ras Crist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fe nerthir i wrthwynebu cynllwynion y diafol, i drechu galluoedd y tywyllwch, ac uno mewn moliant gyda thyrfa'r gwaredigion sydd bob amser ym mhresenoldeb Duw. Cyn i ni weddio, gai gyfeirio at y rai hynny sydd wedi bod yn sâl yn ystod y mis, a 3 yn benodol. Fe gafodd Dr Denzil Davies law driniaeth, ond gyda llaw maen nhw wedi dychwelyd yn ôl erbyn hyn i'r fflat ym Mhenarth o Southampton. Fe gafodd Helen Hilling driniaeth gas yn tynnu lwmp o tu ôl i'w llygaid. Mae wedi bod yn aros am bythefnos efo Sheila yn Llundain, ond mae'n dod nôl heno yma, ac mae'n gweld consultant yn ystod yr wythnos ynglyn â'r lwmp ddaru nhw ffeindio a'i dynnu oddi yno. A da ni hefyd yn cofio am Idwal. Di Idwal ddim wedi bod yn teimlo yn dda yn ystod yr wythnosa dwytha yma, hefo'r briw agored oherwydd cancer y croen sydd ganddo fo ar ei ben, a'r croen yn gwrthod tyfu. A da ni'n meddwl hefyd am deulu fel Mair sydd yn gofalu am rywun sydd ddim yn dda. Ac felly, da ni'n meddwl amdanyn nhw. A da ni'n meddwl hefyd am yr henoed ymhlith yn aelodaeth ni. Rhei hynny sydd wedi bod yn gaeth i gartref
A da ni'n meddwl am Rosalyn Bowen hefyd yn y cartref henoed. Cof Rosalyn ers blynyddoedd erbyn hyn wedi mynd, ond mae di dal yn syndod o dda drwy gyfnod y Covid. A da ni'n meddwl amdani hi ac hefyd am y plant yn ei gofal a'i gofid drosti hi. Dewch i ni weddio. Arglwydd, da ni'n diolch am y fraint o gael bod yn corff Crist a Iesu Grist yn ben arna. Ni yw'r eglwys, ni sydd wedi cyfarfod yma. Ond wrth gwrs mae'r eglwys fyd eang a thragwyddol yn fwy na ni. A da ni'n rhan ohono hefyd. Yr eglwys weledig a'r eglwys anweledig. Ac wrth i ni ymateb i wachoddiad yr arglwydd Iesu i dorri bara hefo'n gilydd. Da ni am daddoli di a diolch am Iesu Grist. Diolch am ei berson rhyfeddol a pherffaith. Diolch dy fod ti ynddo ef wedi dod i'r byd mwyn yn cymodi ni a delio hefo'n problema ni ac hefo'n drygioni ni sydd yn gwahanu ni oddi wrtha ti, a fod y gariad i mor fawr, fel dy fod ti wedi roi yn pechoda ni ar ysgwydda danwyl fab. Ar groesbren Calfaria, fel i fod o wedi dioddau canlyniad yn pechoda ni, fod o wedi cael ei gosbi yn lle ni, a fel yn bod ni drwy ffydd ynddo ef yn cael maddeuant llwyr. Dros bechadur buost farw, dros bechadur ar y pren y diodd efaist hoelion llymion nes i torfod crymu pen. Dwedi mi ai fi oedd hwnnw gofiodd cariad rhad mor fawr, marw dros un bron a suddo yn gehenna boeth i lawr. Da ni diolch am y maddeuant arglwydd, am bod ni drwy waed yr arglwydd Iesu yn cael yn golchi yn lan ger dy fron di. Helpa ni i daddoli di o ganlyniad i hynny, ac i sylweddoli arwydd o cad hynny ar yn gyfer ni o ddydd i ddydd. Yn bod ni yn derbyn cydwybod newydd a glân, bod unrhyw anawstera a phroblema a pethau gwirion da ni'n gwneud wedi delio hefo nhw drwy yr arglwydd Iesu Grist. Am bod ni'n rhydd oddi wrth y pethau hynny yn awr. Ac wrth gymuno, da ni'n cyffesu'n pechoda arglwydd. Na'r un ohona ni yn berffaith o wythnos i wythnos. Da ni yn crwydro oddi ar dy lwybra di mor amal ac wyt ti mor rasol. Da ni deud pethau ynfyd a gwirion ac yn brifo pobl sydd o'n cwmpas ni. Da ni meddwl meddylia dim ond ti sydd yn gwybod am hyn na ddylia ni i meddwl. Da ni yn peidio gwneud gweithredoedd o gariad a daioni a chyfiawnder y dylia ni bod yn ei gwneud yn gyson. A da ni ddim yn manteisio ar y cyfleon da ni'n gael i wneud y gweithredoedd hynny sydd yn gwneud ni yn halen y ddeiar a goleuni'r byd. Cyffeswng ger dy fron di arglwydd, a da ni'n edifeiriol o hyn, ac yn pwyso ar Iesu Grist, pwyso ar ei fraich cred ei gariad mwyn, pwyso ar ei fraich arni ceid y ddwyn, ac ar ei farwolaeth ef ar y groes trosom ni. Da ni diolch hefyd am yr atgyfodiad sydd yn dod â goleuni a gobaith ddiddarfod oherwydd fod Iesu Grist wedi cario'r dydd dros y tywyllwch, dros bwerau'r fall ac wedi mathru marwolaeth o dan ei draed. Yn y gweddiad, da ni'n cofio rhai hynny a enwyd, y cleifion o blith aelodaeth Ebeneser ac ymhlith yn teuluoedd ni.
Rhai hynny'r wythnos yma sydd yn isel i ysbryd ac yn teimlo o dan y don yn ddifrifol. Da ni'n gweddio bydd goleuni dy gariad yn torri mewn i'w profiadau ac y byddwn ni os y gallwn ni bod yn gefn ac yn gyfeillion ac yn glustia i wrando ar y bobl hyn. Diolch Arglwydd am yr efengil ac yn awr boed y bara hwn i'n ffydd ni yn gorff yr Arglwydd Iesu Grist a ddrychiwyd trosom a'r gwyn hwn i'n ffydd ni yn waed yr Arglwydd Iesu a dywalltwyd erin mwyn. Mewn i fudod i'r Arglwydd Iesu ac i gofio amdano y gwnawn ni hyn. Oherwydd bu'r Arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara ac wedi iddo ddiolch efe a'i torodd ac a'i rhoddodd iddynt gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn i gofio amdanaf. Yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper. Gan ddweud y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef i gofio amdanaf. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwch bawb o hwn. Gyda'r llaw, mae yna gymyn prynhawn dy Sul nesaf hefyd. Felly, os da chi di anghofio bore yma, mi fyddwn ni'n cymuno eto prynhawn dy Sul nesaf yn yr Eglwys Fethodistaidd am 3, os Duw a'i mynd. I gloi o'r oedfa y bore yma, da ni'n mynd i wrando ar Hywel a Aled yn canu can. Cariadwyfor ein mwyn, hwyliwyd ar gywilydd croes, dy gaest ein gwarth a'n pechod ni, yn buddigoliaeth codaist fri. Drwy'r y storm a thrwy y tan, gras di draed wrth ffyddlon i'w. Mae gwirionedd am rhyddha yn o Iesu Grist sy'n byw. Rwy ti'n gryfach, concrwyd pechod, fym gwaredaist, ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd, Iesu ti yw arglwydd pawb. Alpha ac Omega hwyd, ngobaith am amddiffynydd, ti a'n ceisiais ni a'n cael, rydal i'r cyfan ar y groes. Rwy ti'n gryfach, concrwyd pechod, ddim gwaredaist, ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd, Iesu ti yw arglwydd pawb.
chavon vri, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd. Dy'r chavon vri, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd. Dy'r chavon vri, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd, dy enw sanctaidd. Rwyt ti'n gryfach, concrwyd pechod, ddim gwaredais. Ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd, Iesu ti yw arglwydd pawb. Rwyt ti'n gryfach, concrwyd pechod, ddim gwaredais. Ysgrifennwyd, Crist gyfodwyd, Iesu ti yw arglwydd pawb. A diolch i Hywel a Galed am recordio yr emyn yna i ni. A dyna fo gyfeillion, diolch o galon i chi am eich cwmni. Mae wedi bod yn braf cael cyd-addoli hefo'n gilydd. Mae ysgol Sul ar Zoom am hanner awr wedyn ar 10. A bore Dydd Sul nesaf, da ni am trio cynnull yr ysgol Sul at ei gilydd yn gorfforol am y tro cyntaf ers cyn Covid. Felly, bore Dydd Sul nesaf, mi fydd yr ysgol Sul yma i gael chydig o firi a gwers bach hefo'n gilydd. Hanner o'r 4 heddiw, Caffi Lufkins, Grindtown. Mae Angor yn cyfarfod. A dros y gweithgaredda yma, ga i ofyn i chi weddio pan da chi'n deud eich padar heno. Cofiwch am plant Ebeneser. Yn ystod yr wythnos dwi yn cychwyn cyfarfod derbyn hefo Seren ac hefo Griffith Jones. Gweddiwch dros yn pobl ifanc ni hefyd a'r gwaith da ni yn aneffeithiol yn ei wneud hefo nhw, yn gobeithio byddwn ni'n cael bendith hefo'r cwrdd derbyn. Ac yna Dydd Sul nesa yn y pnawn am 3 yng Nghapal y Methodistiaid. Gawn ni ddeud y gras. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll, o'r awr hon hyd byth. Amen. Cofiwch, gewch chi fynd allan trwy drws y fanna a gewch chi gymdeithasu a siarad